Hello Mising réngam, ngo appíngém kumpasudung, ngo Rakesh Morang, siyum magé émna ngo tangmé kumkokul gídak, odokké mabí okkokom tangmé kumnaném tiyari lébituji kai appíng kaapolai. Odokké sé kaatoka gur, til, muri, sira appíngém mix la bomtak, odokké gamusang ako, odokké ngo tangmé bottarné attarko rébil amang émsin galuk ako rébombil gídak, odokké sé pagliyé, aliyé hin, odokké sé adiné, sagoli adiném tangbí dolíramna rébombil gídak, odokké guyé pané, odokké bilai, ori, takei tala appíngém sob omna gídak, kaatoka. Odokké supak ngolu gílendakbo. To guys, ngolu gípítobo, sé ngoluk tatobí, odokké ngolu gípínggela kumpé émna idubo. So, tata, okoi Magh Bihu émna, okoi kumkapé gídung ko. মনৰ বাঞ্ছা পূৰ্ণ কৰাই দিব লাগে, kangkanpé mama sangmapé, jone jone সেৱা কৰে, jone jone, বাৰম্বাৰে, বাৰে বাৰে কইনা আশীৰ্বাদ দিব লাগে। Sé ngok bombinam anu galukdém tangmé molíkladung ngok bírmédé, odokké tangbí ngolum akhirbad bidodémsin kablík kablíkla akhirbad dém bildungai, émpila ngo tangkolo agom apiroko tatpoyeku, kai réngama tatpolai. Tang, ngo ebar matric biyé émna, Magh Bihu so nom kumtoku, okkomna akhirbad dém biton? So, cycle loi ki, pass mobi lagi kita kita nolum agot loi, bí passot loi kini no kangkanpé jen siddhanto koribo lage. Émna kori kita. Oh. Ai. Tangbí ngolum édémpé akhirbad dém bito, réngam nolu kapé tatdoji comment box jonai líkbilang. Sé nyanyi rangbí. Ngolum dopé émna adiné ngom kédung. Silokké video dé sawang aboi séko séko video sém kal doji like, share, comment, subscribe ko bibilang.